Okongusanana nigo kwaenekiwa igati esukuru ya sekondari ya Metamayo SDA nabo igo buraibu county ya Nyamira wetira asogosonanwa kwa bulimo bw'esukuru eyo ne county ya Nyamira wetira aso mwalimu munene Joel Mesa nigo esukuru eyo yabeteke guchakiwa wetira asaborokiwa bachiete na gutagura amagachokonyora abiriga kubekwa ase obulimo bwo nigo wetira ase oburaibu wa principal administration ne wizara ya marimo nigo babiri bagoteba buna amarimo y'ekisukuru wika anyareko bagakwegwa esiko alia bwenderete umurikito Gilbert Kobe otwaliganirie oroboti oru esukuru ya Metamayo SDA nigo yatwarire obotutukano igoro y'oburimo bwabo ase county ya Nyamira nyanyako bagekobekwa aso korobekana na mono aso koyena niyo bulimo bw'esukuru eyo na kwagacha amagacho ataranyara kwa kwena kiwaze esukuru eyo ne Joel Mwene Mesa principal y'esukuru Metamayo secondary school ma igondega tuwikisatu na kote esukuru ne principal na wa transferred recently gocha kuna naba transferred gochaga mambi yaye project gachake esukuru me ntamanyeti onese njana ngo magani na manyete ngatabunga bore mombore bore totally part of the school abu we county government ile kwa cha social hall but later on I came to learn that komputerunga awase bakwa acha dobore mu school omwalimu omunene bw'esukuru eyo Joel Mwene Mesa nigakweresera igoro yogoyiranigwa ko bulimo bwo nagento kirachikonya kobanga negetambukiro kegokonya esukuru eyo kunyara koba kwena kyo bulimo bwabo pero mukutano litiko lya lero toigwana lirenga building echionse chya kwa achwa chiraterena until twanyotire mabu na basafe abaiche batobeke buya Mwene nigagotera babuna esukuru eyiga kurugesa sororo nigo obulimo bwiga bwarenge bw'esukuru korende abantu mbale bake na gwetera ase obuteneri na omo ward representative kurwa senseme yiga banyako bako obulimo bwiga banyako bako gache social hall Mwene Mesa principal y'esukuru eyi kuruga Metamayo secondary school ona report yiga chibiki isato cheri obango buli na report in fact mambi yaye omo MC agacha agatana teteko wiki project rekiwa na achire asina renge gochokora clearance ekona changa tebunge mo MC nacha na dembata ide kwa agache project asobori mubagata abure ime school lakini boro bwe county government wao nake bagasoba kwa agacha njibano munando mogeni ngabuga ngabwe soba kwa agacha still na bwo boro mubo bagata bure county government lakini karo matuko makeiga abantu banga bakontenga yaya bori bono bwiskungi kerike ndre to bono mwalimu bono nigo etigarete egoika weekend onyara koba bakumanya igoro yobotumeki bw'obulimo bwiga ningoro manyene na nigo otakire kunyara koba kugendera y'obulimo bwiga arenge kurwa sensamo ya Metamayo nsamo ya bogetu masaba gorbotere ketema marita na Gilbert Kobe